Kaluyan na kita sa Dios nga magagagamong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dato na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Gloria in excelsis Deo. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itnong Diyos, samahan makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagdan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Matampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, niining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkapanhaw, imong ipanila ang pagtuo sa imong katawhan. Dugagi ang grasya nga imong ihatag kanamo, aron makamatmon kami pag-ayon sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, o sa dugo ni Kristo.